Биһиги убаастыыр биир улахан киһибит Василий Семенович Яковлев талан тоҕо биир сааһыгар анаатахпыт диэн. Вот. Бу айымньы Аха театрыгар турар үһү. Биһиэхэ Аха театрыгар үгэс буолла. Бу Руслан Егорович Строгровскай биһи сүрүн главный режиссер вот маннык үгэһэ киллэрдэ, ол үгэс туох дириэк буоларгар биһиги урукку улахан романнарбытын сир иччитэ, соһуччу толбонно, кэрэкээн ойуун курдук ити улахан айымньыларбытын туруораммыт дьон биһирэбилигэр таһаардыбыт. Саха театра бэҕэ күнэҕэ үлэтэ-хамнаһа туһунан испиктээкилинэн көстөн тахсар буолла. Хайдах билиҥҥи кэмҥэ биһиги бу айымньылары өйдүүбүтүй, билигин хайдах көрөбүтүй уонна оттон үлэбит-хамнаспыт хайдах испиктээкил тахсарынан сыалланыахтаах буолуо. Ытыктабыллаах суруйар дьон, журналистар, оннуттан бу испиктээкили интэриэһиргиир дьоммут-сэргэбит. Биһиги бу тулаайах оҕо испиктээкил премьерата бу хассын буолаары турар. Бу Саҥа дьыл кэнниттэн репетициялары саҕалаабыппыт. Уонна ол быыһыгар элбэх мероприятиелар даҕаны, тэрээһиннэр да бааллар этэ. Ону биһиги улахан Саха театрга гастролга баран кэлбитэ. Бүлүү бөлөх улуустарынан ол быыһыгар маннык үлэлии дьылпыт кыра-кыралаан. Онтон дьэ бу гастролтан кэлэн баран дьэ ылсан киирэн бардахпыт. Худуоһунньук уус Александр Манжурьевы эрдэттэн да билсэрдик Александрдын. Онно кини айымньыларын көрөн, кинилиин кэпсэтэн, алтыһан, онтон бу Сардана Симоновна, Дарья Петровна, биһи художниктарбыт Михаил Валерьевич Егоров буолан холбоһон эмиэ кэпсэтэн, ипсэтэн, онно дьэ идеялар үөскээбиттэрэ, онно дьэ хайдах эрэ маннык өйбүтүгэр-санаабытыгар тулаайах оҕо образтара көстөн кэлбиттэрэ. Дьэ онно ити сүрүн ити тугун булан диэххэ ис хоһоонун образтарын онно дьэ Александр Манжурьев айымньыларыгар тирэҕириэххэ диэн санаа киирэн үлэлээн барбыппыт. Дьиигэр барытын батарбакка, ону сүрүннээн буолла биһиги бастакы аҥаара Даҕанча туһунан, иккис аҥаара Ньырбачаан туһунан диэн аадьу кэпсэтиибит түмүгэр кэлэн иһэ буолла дии. Мин аадьу кэлэн иһэ диэхин эһи туорай вопростардаах эм буоллаххытына ыйыталаһаарыҥ. Ол курдук биһиги бу Саха театрыгар Александр Манжурьев айымньылар ол хайдах диэн хороккут өйдүөҕэ баар, ону быһааран биэрдэхпинэ бу айымньылар тураллар дии бу кэргэн таххаар олорор кыыс диэн ол ойуун турар ол куоҕас олорор төбөтүгэр көхсүтүгэр икки оҕолоох Итиннэ ол эмиэ ойуун баар. Өссө манна ким баар этэ били? Путь в страну солнца диэн айымньыта. Ол күлүмэн диэн баар. Ону ити айымньыларым буолла биһиги хайаатыбыт ити ол олороллор эбит артыыс. Ити айымньы буолла холобур Испиктээкилгэ артыыс итинник оруолун иһинник киирэр уонна тиллэн кэлэр. Александр Манжуров айымньыта. Тиллэн киирэр уонна испиктээкилгэ оонньоон киирэн барар. Манжуров биһиэхэ оҥорбута, ону биһиги бу испиктээкилбитигэр тутта сылдьабыт. Ону кытта кини оҥорбут чорооно баар, бу испиктээкилгэ эмиэ оонньуур Александр Чороонов. Итинник Александр оҥорбут атрибуттара өссө оонньууллар бу испиктээкилгэ. Ити эмиэ холобур Саха театра бу ууһу кытта, худуоһунньугу кытта алтыһыыта бу эмиэ биһиэхэ биир сонун көстүү буолар бу Саха театрын. Үс артыыска оонньуур. Үс артыыска. Ол курдук Лена Маркова, Айталина Лавернова уонна Айталина Цыпандина диэн. Онтон Даҕанча оруолун эмиэ үс артыыс оонньуур. Дьулустаан Семенов, ким уонна Вячеслав Лавернов уонна Семен Алексеев. Итинник эмиэ биир интэриэһинэй көстүү бар. Холобур, үрдэһиттискэ биир артыыс оонньуур, үрбэхсискэ атын артыыс, отутуска эмиэ атын артыыс оонньуур холобур. Иннээхтэн көрдөспүппүт Клавдия Герман Хатылаевтартан. Ону музыкатын буоллааттан кыһын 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 үлэлээннэр оҥороннор кинилэр барытын оҥорон биэрбиттэр музыкатын. Ону биһиги музыканнан киэргэтиитин биһиги үлэһиппит Николай Павлов өссө үлэлээн үлэлээбитэ. Онон то музыката, бу көстүүмнэрэ, туга бу Александр оҥоһуктара. Онно декорациятыгар эмиэ Михаил Валерьевич интэриэһинэй баар көстүүлэри киллэрбитэ. Онон дьикти уонна туох оригинальный олус буолуо диэн диэн холобур биһиги көрөөччүлэргэ. Руслан эппитин курдук бу үлэлэрбин тыыннаан бу театрга тугу оҥорбут киһи диэн өйбүтүгэр киирбитэ ыраатта дии билинэ. Бастаан атын айымньы этэ Атын айымньы этэ, онно өссө мунньахтаабыппыт иҥин. Онтон былаана ким Театрга хайдах аа театр диэки манна сыҕарыйыы баар этэ Михаил Егоров биир үлэлин спектакльга эмиэ туттубута ну хайдах эрэ киирэн ким Олоҥхо театрын үлэһитэ Майя Власьева сценарист иннигиттэн эмиэ күүскэ үлэлээбиппит ити олоҥхо ыһыахтарга иҥин дии ну вот иһин балааны хайдах эрэ итинник үлэлэһэн үлэлэһэн Дьэ бүтэһигэр Руслан Игоревич миэ эрийэн баран, чэ, мин толкуйдаатым диэтэ. Кэллэхпинэ диэтэ киһим кэллэ уонна туох тулаайах оҥорор буоллум. Ол мин олох туохтаатым бэккэ олох билэр айымньым уонна сүгүрүйэр айымньым, сүгүрүйэр суруйааччым Мин өссө урут били оҕо сылдьан режиссер буоллахпына тулаайах киинэ оҥоруом диэммин былааннанан ГИК-ка туттарсаарыбын түбэстээн эттэн улууспалаан кэлэн хойутаан кэлэн хааламмын ГИК-ка барбакка хаалбыт. Инньэ гынан алҕаска ити худуоһунньук өттүнэн баран хаалбыта. Онно ону буоллаҕына Ону истэн баран хайдах эрэ соһуйбутум, мин ити тулаайах оҕону хайдах даҕаны туохтаан төбөбөр ити хайдах даҕаны оҕо миэнэ олох атын буоллааччы хади атын курдук этэ санаабар. Онтон сценарийын буоллаҕына киһим сразу киһи сценарийын ыытта. Уонна сценарийын ыыппытыгар буоллаҕына Олох бу бастакы тыллары ааҕааппын кытта ол путь страны солнца диэн ити итинтэ ол ынаратта дьүһүсүлэ ити улахан от күөх патиналаах үлэ ити ити үлэ көстөн кэлбитэ ону хайдах били худуоһунньук киһи ону маны оҥорорго ити айымньыларгар тугу да көрдүүргэ эҥин эмиэ итинник эмискэ баайда киирэн кэлээччи холобур Ону путь страны солнца күн сиригэр, күн дойдутугар айан диэн үлэ харахпар көстөн кэлбитэ уонна сразу хайда эрэ э бу туох эрэ киирэн хаалла. Харахпар хайда эрэ ити айымньы геройдарын көстөн киирэн барбыттар. Ну, дьикти бэйэтэ туохтаах Руслан ну онтон буллаҕына дьэ дьүөгэлэр саҕаланна Мунньах бөҕөтө буолла, мин манна олох орук хаһан кэбистэн театрга художниктары кытта Сардана Семеновнаны кытта Дарья Петровнаны кытта уонна Михаил Владимировичы кытта дьэ манна сүүрүү-көтүү ыныраа мастерскойга барабыт Лермонтова манна мунньахтыыбыт диэн элбэх туох буолла ону сорох үлэлэрбин били ыыппаппын иҥин быһыылаах ону да соһуйбутум диэн буоллаҕына Миша Егоров туохтаабыт этэ ити сценатын оҥороругар бу гнездо диэн үлэбин основа этэ ону көрөн мин соһуйбутум бу дьоннор олох олох көтөн иһэр ону тутан ылаллар эбит бу үлэни олох ыыппакка сылдьыбытым ону уоллаана киһи көрдөөн көрдөөн Чыычаахтар манна тугура олордохпун баҕарабын гынан баран атын испиктээкилгэ майгыннаах хаалар диэн туохтаабыта эппитэ гин ону мин түрпүөннэр отун күлүнүк батаһын да уох диэтим көрбүтүм оругун эбитэ буолла сүрдээҕин туохтаатым соһуйдум бу маннык коллективный коллектив маннык үлэлиир буолла дии художниктар биһиги буоллаҕына биһиги худуоһунньуктар буоллаҕына туспа бэйэбит бүөмнээн кухнябытыгар кими да киллэрбэккэ кистээн дьэ Соппутугар персональнай выставкабытыгар эбэтэр выставкаҕа дьэ буруолуу сылдьар үлэни көрдөрөммүт дьону соһутабыт, соһутарбытын сөбүлүүбүт. Онтон бу кинилэр буоллаҕына олох элбэх баайы буоланнар маннык үлэлээннэр олох биири саныыллар, биири толкуйдууллар эбит диэн сүрдээҕин соһуйар. Ну бу Сардана Симоновна эмиэ уруй биир ойууммун оҥордулар, ойуун оҥордулар ити тула спектакльга. Ону былаана тугу тутуннулар? Ол хара бу бастакы үлэ турар дии хараппыннаах. Ити былаана били бу кыыраары ити бэлэмнэнэн турар толкуйга киирэн турар ойуун ону ити үөһээ өттүгэр былаан маны көтөр көтөр тумсулаах бэргэһэлээх уонна буоллаҕына ити муостаах ити гүллүк баран диэбиттэр чубуку ону буоллаҕына бу дьонум буоллаҕына Светлана Семеновна Дарья Петровна ити чубуку муоһун сөбүлээбэтилэр тугун эрэ уонна буоллаҕына маннык кынаттаабыттар. Ону гынан мин сүрдээх соһуйдум, тоҕо диэтэххэ мин бастакы эскииһим кынаттаах этэ. Уонна кинилэргэ эмиэ ол эскииһи таһааран көрдөрөммүт, үөрэн, күлүүн, сүрдээҕин бэйэбит долгуйбуппут онно сөп түбэһэриттэн диэн. Оннук билигин бу туохха уонна ити сүктэр кыыс олорор дии ол витрина иһигэр. Ити сүктэр кыыс диэн үлэ тугар буоллаҕына бу бэргэһэтигэр буоллаҕына чопчуурдаах ити туга тахсар куорсуннар таххаллара тахсар сирдэригэр билим былыргы отон мин бу ким Светлана Ивановна үлэлэрин дии иҥин көрөбүн дии холобур туох норуот маастардара буоллун дии худуоһунньуктар үлэлэрин ону маннык оҕуруоннан эрэ просто оҥорбут буолааччылар. Ону бу ити үлэм буоллаҕына дьиҥэр 2009 сыллаахха персональный выставка Национальный музейга турбута. Онно кинини буоллаҕына ити бастакы үлэбит билин сокровищницаҕа турар. Ону бу маннык ол курсун олорор сирин тимиринэн көмүһүнэн оҥорон бараммын маннык өссө маннык кыратык уһатан биэрбитим миҥин. Ону хайдах итиннэн мөҕүллэрим дуу, хайдаҕа дуу, хайдах меня технически хатанар курдук этэ. Ол Мал буоллаҕына бу былырыын раскопкаттан көһүннэ дии. Ол түөрт сыллаахта. Ол иһин ити дьикти баҕайы маннык эмиэ худуоһунньукка бэйэтинник маннык туохтар туох эрэ киирэр, ким эрэ кэпсээн биэрэр быһыылаах диэн. Оттон олох точно диэххэ сөп быһыылаах. Онно итиннэ үчүгэй баайыммар меннар бааллар. Тон онно ити боппуруостаргытыгар эмиэ Кэпсиэ. Махтал, Александр. Хаба түстүбүт. Дьонноҕо сылдьар быһыаха эһиттэн сүбэ буолан кэлэн хаста да лекция аахпыккыт, кэпсээбиккит бу артыыстарга наһаа көмөлөстө дии саныыбын. Уонна хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтин багааһын, бэйэтэ дьаһыйдьар аахпытын, бэйэтэ бу билиҥ күн аайы көрсөрбүтүгэр син биир барытын маннык көрө-көрө туппахтарын хомуйан бу уопсай улахан үлэ тахсан эрэр диэхпин баҕарабын. Бу бүгүн эмиэ холобура биһиги биир бүтүн улахан толкуйбатах буолаатыбыт да спектакль буолбатах биһиги генеральный прогон диэн ааттыыбыт. Элбэх музейдар кырдьыбыт дьоҥҥо бука бары көмөлөстүлэр. Олох музей археология, этнография олох кинилэргэ олох туспа махтал тыллары тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Олох барытын баардарын туохтарын диэки курдук бары ыйыппыппытыгар барытыгар эппиэттээн барытын көрдөрөн биһи ол бэйэбит холобура худуоһунньуктар буолбакка биһи бэйэбит үлэһиттэрбитин бутафордарбытын декоратордарбытын илдьэн көрдөрөммүт олох кинилэр бэйэлэрэ олох тутан-хабан диэбит курдук олох чугастан көрөр буоллахтара бу таас нөҥүө көрөр курдук витрина нөҥүө көрөр курдук буолбатах бу бэйэлэрэ ис-иһиттэн чинчийэн үөрэтэн буһан-хатан өр сылларга үлэлээбит дьон барытын ис дууһаларыттан арыйан кэпсээн биэрбиттэрэ олох наһаа долгутуулаах уонна оттон күүскэ олоҕо биллэн турар. Уонна бу биһиэхэ холобура олох атын этэ. Бэйэбит толкуйдаан эрэ буолбакка, холобура бу Александр Петр бу элбэх баай киһи мустан уонна иһин биир биир туха кэллибит. Бу санаа күүһэ үрдээх, күүстээх эбит олох человека идеи витают в воздухе. Вот да. Бэйэ-бэйэбит оннук соһуйан холобура телефонунан да кэпсэтэн Кырдьык, дьикти баҕайы түгэннэр элбэх баҕайы ааста диэххэ. Онча аҕыйах тылы скажете, да? Сказать огромное спасибо Марии Петровне Дьяконовой. Я с ней консультировалась по тунгусскому костюму. Вот. Она мне порекомендовала книгу, которую я купила и прочитала. Это книга Александра Варламова. Она очень для меня была информативной. Вот относительно тунгусского костюма. А, а костю... Самый сложный для нас с Дарьей Петровной это были костюмы туматов, потому что мы, это для нас народ загадочный, вот, ставший ветром. Вот, и мы, и мы э, ну, ну, я занималась в основном костюмами туматов. И... Ой, ага. Так, я в основном занималась костюмами туматов и тумбис. Вот, и они для меня вот были очень важны, вот, особенно туматы. И для меня это была вот фраза из, из статьи, из работы Розалии Иннокентьевны о том, что это племя, ставшее ветром. Это вот, это был образ. И оттуда у нас ну, уже началась вот моя работа. Бу тулаайах оҕо курдук улахан айымньыга киирэр, манна үлэлэһэр, кинини кытта иһитинниир долгутуулаах. Биир өттүнэн холобур манна эрэ олорор дьоннор буолбакка отто аҕа биир көлүөнэ дьоно бука бүттүүн били утаппыт киһи ууну иһэрин курдук аахпаппыт буолуо диэтэхпинэ быспатым буолуо дии саныыбын. Аны буоллаҕына холобур бу Ньурбачаан обраһа, Даҕанча обраһа, Бакамда обраһа. Аны мин бэйэм Ньурбабын инньэ гынан бу ааттар мин бэйэм дойдубар наһаа баар ааттар һэ. Ол иһин миэхэ бэйэбэр наһаа чугас биир өттүнэн. Аны биир өттүнэн буоллаҕына айымньы быһыытынан бэйэтин памятник курдук. Памятник курдук, ол иһин аны буоллаҕына бу Александр үлэлэрэ эмиэ холуор бэйэлэрэ эмиэ памятниктар буоллаа дии ону кинилэри тыыннаан, кинилэри хараахтардаан, аны кинилэр оччо биһи дьоннор буоллахпыт бүгүҥҥү кэм дьонноро дии биһи ол түҥ былыргыны кэпсиибит. Аны буолла көрөөччүгэ таһаарабыт. Аны кэлэн биһиэхэ манна лекция аахпыт учуонайдарбытыгар Розалина Иннокентьевнаҕа, Андриан Борисовка наһаа улаханнык махтанабыт. Тоҕо диэтэххэ, артистар барыларын аттарыттан этэбит. Тоҕо диэтэххэ, үктэллээх этибит биһиэхэ хаалыырбытыгар. Хайдах дьонноруй, туох дьонноруй, хайдах хараахтардаахтарый, хайдах хамсаналларый, тыыналларый, көрөллөрүй, истэллэрий. Ол иһин оттон мин ханыахпар наһаа интэриэһинэй үлэ таҕыста. Тахсан эрэр, таҕыста диэбэппин, тахсан эрэр, оттон били испиктээкил таҕыстаҕына кинини көрөөччү көрдөҕүнэ оҕо төрүүрүн курдук буолла дии. Инньэ гынан оттон буга бүттүммүтүгэр ситиһиини баҕарабын уонна бу испиктээкил үйэлээх буолуоҕа. Махтал. Аны билигин дьэ доктор ыйытыыларга киириэххэ. Мин ким ыйытыылааҕый гарчы Көрүөхтэрин баҕараллар буолла. Бу диэн олох туох да баҕатылыыбыт бу көрдөрөбүт таһаарабын диэбитинэ кыратык ол ити туохха инстаграм көрдүк таһаарбыппытыгар дьон бөҕөтө сүүрэн кэлэн түөрт күннээҕи күммүт билиэтэ бата битэх. Ону таһынан били олох ону таһынан били олох эмиэ уочараттаан ааҥҥа уочараттаан тураллар. Суруйбут буолан кэлин буолар. Ити диэннэми ону ровно бэлиэтээн эттэ. Утахпыт курдук ааҕыы хаҕыламмыта. Биһи кимнээхтэрбитий, бүт ол дойдулаахпытый, дойдубут уруккута хайдах этэй, кини хайбыт тылын хаҥараллар эт, тугу аһаан-сиэн олорбуттара, диэн норуоттара хайдах этэй, суох үгэстээхтэр, итэҕэллээхтэр этэй диэн. Онуттан Петр Тимофеевич этэрин курдук, холобура бу билиэт эрдэ бөҕө бүтэн хаалбыт буоллаҕына, чахчы саха дьоно бары бу айымньыны наһаа сөбүлүүр буоланнар, бу айымньыны илэ көрүөхтэрин баҕара буоллахтара дии. Онон бу бүгүн бу суруналыыстар бары кэлэн көрөөрү долгуйаҕа сылдьыбыттарын хаамай дьоллоох дьоннор эбиппит. Онон типа Народнай суруйааччыбыт Далан айымньыта сыанаҕа таххыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Бакаан аҕалан баран манна Тулаайаҕа ону көрдөрөм бастаан онтон Юрий Алексеевич спектакль көрдөөн Бакаан диэн ыннара Бүлүү мантан Бүлүүгэ баран баран олоҕун дьаһаҕа онтон Сергей Потапов спектаклынан Тыгын Дарханынан түмүктээстэххинэ трилогия уонна тахсан кэлэр курдук эбит. Онтон салгыы барарын, салгыы ол ханнык испиктээк турарын да билбэтим, эдэркээн онтон киинэтин буоллаҕына ким Никита Аржаков оҥоруохтаах этэ курдук да. Толкуйдуу үтэр. Тулаайах оҕо диэн киинэ оҥорон толкуйдуу үтэр диэн истибитим. Холобур, тулаайах оҕо. Роман. История түркэлэр иһинэн хаалаллар. Хаалар булар. Окунан баран кыра-кыра маннык бир атын өрүттэрдээхтэр эбит. Этиэхпин баҕарабын. Бу булааны алуон түс сыллаах быһыыта. Окко тахпына аҕам учуутал буолан ылтуолар диэннэр бааллар дии. Ылтуолар били ол дьиэбитигэр оттуур маннык үөрэнээччи. Оттон оҕолор ытар хостор кыргыттар ытарыллар, уолаттар ыталлар. Чараас баайы истиэнэ, истиэнэ кытыытыгар аҕам сытар. Туспа биһиги биһиги буолан наараҕа сытабыт. Ону чүмэчини уматан баран тулаайах оҕону ааҕар этэ. Ону билигин ити ыал эһээлэриҥин буоллахтара дии бүгүн. Ону наһаа үчүгэйдик ахталлар ити момены. Онтон мин буоллаҕына ол ити даланы ол онно истэн баран эмиэ кэлин ол кэнниттэн ааҕан баран дойдум сирдэрэ сирэ-уота эҥин барыта манна харахпар көстөн кэлбитэ оонньообут көрүлээбит сирдэрим буолбут. Тойтаха мин ити түҥкэтэх өрүһүнэн баргиэргэ аҕата баҕанна. Ити буолла түҥ өрүс диэн мин улааппыт өрүһүм мин Бүлүү Халбаакытыттан сылдьабын. Төрөөбүт дойдум ол буоллаҕына Бүлүү түҥ өрүс буоллаҕына Бүлүү өрүскэ түһэр муннукка диэххэ арыыга баар дэриэбинэ. Онон буоллаҕына биһиги ол Нычалаах диэн күөлбүт, Нөөкүйэ диэн күөлбүт ити Даҕа Даҕанча диэн сирбит, Баканда диэн Баҕаһында диэн сирбит, инник наһаа элбэх итинник ааттаах сирдэр бааллар. Онно буоллаҕына ити биһи ол биһи дойдубутугар маннык Ити күөлбүтүгэр буоллар күөл уҥуор маҥаар онно алта километр онно омуннаан кэпсиир буоллахтар ити туматтары кытта сахалар киирсибиттэрэ диэн уонна оноҕостор билиҥээҥҥэ дылы тураллар диэн кэпсээччилэр ол оноҕостору көрдөөччүбүт кэлиҥээҥҥэ дылы турбуттара ол туохтар оноҕостор.